Tere tulemast vaatama siis selle kanali videot. Minu nimi on Margus Nee Junior. Ma olen endine Jehova tunnistaja alates selle aasta 24. veebruarist. Selles videos vaatame ühte huvitavat väljanat, mis Jehova tunnistajatel on lausa kohustuslik iga päev lugeda. Selleks on selline väljanna nagu uuri püha kirja iga päev. Ja see on siis mõeldud Jehova tunnistajatele, et nad saaksid iga päev sellise korraliku sekti litaka kätte endale. Noh, tegelikult, kuidas Jehova tunnistajatele juhti kogu seda serveerib, on ikkagi see, et nagu ka nimi ütleb, et uurige püha kirja iga päev, et me saame siis vaimsetele asjadele mõelda ja hoida enda mõtteid puhtana ja loomulikult ka siis rikkumata sellest kurjast saatana maailmast, et suudaksime ikka püsida vaimsed puhtad ja pidada vastu lõpuni, kui tuleb Harmagedoon, milles siis hävitatakse Jehova tunnistajat ideoloogi järgi kõik inimesed, kes ei soovi hakata Jehova tunnistajataks. Ja nagu igas uurige pühakiri iga päev, no Jehova tunnistajad nimetavad seda päevatekstiks. On siis toodud üks selline juhttekst piiblist, millele põhineb siis materjal. See on selline lühem tekst, mida nad saavad lugeda. Täpsemalt on see siis eelmise aasta uurimisvahitornidest võetud erinevad lõigud ja mõtted. Ja siis on sisse poogitud nagu ikka kõigil nende väljaannetel erinevad piiblitekstid ja nemad nimetavadki seda piibli uurimiseks, kui on Jehova tunnistajate väljaanne, mis ütleb, mis järelduse nad peavad tegema teatud piiblitekstidest ja millised mõtteid juhti kogu heaks kiidab. Ma loen siis kogu selle värgi ette ja kui olen lõpuni lugenud, siis ka kommenteerin täpsemalt huvitavaid kohti, mida ma olen leidnud sellest materjalist. Juht tekstiks on toodud Jesaja 49:15. Kas ema unustab oma rinna lapse? Kas pole tal kahju oma ihu viljast? Isegi kui tema unustab, ei unusta mina sind iial. Ja nüüd on siis kommentaar toodud sellele tekstile, mis põhineb eelmise aasta uurimisvahitornil veebruari väljandel lehekülgedel 22-23 ja lõigud 13-15. Kümnes käsust esimesed kaks käskisid Iisraelastel teenida Jehovat jäägitu pühendumusega ja keelasid kummardada ebajumalat ette. Need käsud polnud mitte Jehova, vaid tema rahva heaoluks. Kui Iisraelased kummardasid teiste rahvaste jumalaid, tõid nad sellega endale palju häda. Kui nad aga olid Jehova lustavad ja kohtlesid üksteist õiglaselt, siis Jehova õnnistas neid. Jehova pole süüdi selles, kui keegi väidab, kui keegi, kes väidab, et teenib teda, ei järgi tema nõudeid ja teeb tema teenijatele halba. Ta armastab meid ja näeb, kui meid koheldakse ebaõiglaselt. Ta tajub meie valu tugevamalt kui ema oma beebi valu. Kuigi ta ei pruugi sekkuda otse kohe, mõistab ta omal ajal mitte kahetsate patustat üle kohut. Peatuks ka esialgu nüüd selle lõpumõtte juures, et Jumal ei pruugi kohe sekkuda, kui mingeid valesid asju Jehova tunnistajate koguduses toimub. Võtame näiteks siis kõige põhilisemaks probleemiks, mida Jehova tunnistajad ise ei teagi, et see on nende
kõige hullem probleem ja mille pärast ka paljud ärataganajad nimetavad nende sekti pedofiilide paradiisiks. Nende koguduse vanemad on siis juhtiva kogu poolt juhendatud mitte jagada teatud infot Jehova tunnistajatega, mille alla käib ka pedofiilia juhtumite käsitlemine, täpsemalt siis nende juhtumite kinni mätsimine. Ehk mitte teatada politseile nendest juhtumitest ja vähemalt siis asjaosalisi piisavalt palju mõjutada, et nad ei läheks politseisse nende asjadega. Nüüd, milles on probleem? Probleem on selles, et käsitletakse sellist probleemi nagu pedofiiliat kui ainult pattu, mida ta ei ole oma olemuselt. See on kuritegu ja inimest, kes on pedofiil, tuleb kohelda ka kui kurja tegijat. Ja sellest tuleb aru saada, et inimene, kes on pedofiil, on haig inimene ja see inimene vajab ka ravi. Kui sellel inimesele tekib mõni võimalus, ta võib olla aastaid puhas. Kui talle tekib mõni soodne võimalus, nii-öelda piltlikult öeldes kandikul kätte toodud, tal on koguduses, noh, tegelikult see ka soodustab nende endi keskkonna siis olemuselt. Täpsemalt siis positsioon on üks määravamaid asju Jehova tunnistajate koguduses, et sind usaldatakse täielikult. Ehk kui sa oled mees ja sul on eesõigused ja positsioon, näiteks oled kas koguduse abiline või koguduse vanem, siis see tähendab ka automaatselt seda, et sa oled hea inimene ja usaldusväärne inimene. Ja sellest tekivad probleemid, sest kogudusega ei jagata infot, kas inimene, kes on tulnud kogudusse, mis on tema eelnev taust, näiteks see, kas ta on olnud vanglas ja mille eest on olnud vanglas. Jehova tunnistajatel on üks veel eraldi olev kuulutustöö valdkond, nimelt see, et nad käivad ka tegemas kuulutustööd vanglates. See on nüüd vangide poolt vabatahtlik, aga valdav enamus siis juhtudest on need vabatahtlikud, kes on nõus hakkama Jehova tunnistajatega piiblit uurima, kas vägistajad või pedofiilid. Ja see on selles mõttes nii jabur, sest inimene näeb selles väga head ja soodsat võimalust, sest sul on sisuliselt, kui sa hakkad Jehova tunnistajaks pedofiilina ja seda infot ei jagata koguduse liikmetega, siis inimesed ei oska ka arvestada sellega. Nad ei oska ohtu aimatagi. Ja selle pedofiilil, kes on ennast üles töödanud Jehova tunnistajana, kas siis juba lausa koguduse vanemaks või koguduse abiliseks, siis inimesed usaldavad teda täielikult, sest Jehova tunnistajate sekt õpetab, et inimesed, kes on siis vennad, siis nad nimetavad mehi, kui nad on saanud koguduse abiliseks, koguduse vanemaks või veel edasi, et ring on ülevaatajaks või juhtiva kogu liikmeks ja nii edasi, siis püha vaim on nad määranud ametisse, mis tähendab siis seda, et see on garanteeritud, et see inimene on usaldusväärne. Ja see on lihtsalt ideaalne keskkond pedofiilile hakata Jehova tunnistajaks. Sul on vaba ligipääs lastele, keda seksuaalselt kuritarvitada. See ei ole normaalne olukord.
ja see on ka üks põhilisi asju , mille pärast Jehoova tunnistajate organisatsioon on kaotanud eesõiguse olla heategevuslik organisatsioon , mille nõudeks on see , et nad täidavad ka nõudeid , et kvalifitseeruda heategevuslikuks organisatsiooniks . nimelt üks põhilisi nõudeid on see , et see organisatsioon peab panustama ühiskonna heaolusse . Jehoova tunnistajate organisatsiooni arusaam heategevuslikust tööst on see , et nad teevad kuulutustööd . see ei ole heategevuslik töö ja veel vähem ühiskonda panustamine , see on ainult uute liikmete värbamine . ja kohe mitte kindlasti mingi heategevuslik töö , kuigi nad võivad seda ise mõelda nii . ja siinkohal jällegi , ma ei väsi seda kordamast , see kriitika ja ka kõik muu kriitika on suunatud ainult organisatsiooni vastu , Jehoova tunnistajate organisatsiooni vastu ja selle kahjulike õpetuste ja reeglite vastu . ma ei kritiseeri inimesi , sest inimesed , kes on selle sekti liikmed , on selle sekti ohvrid . ja neid tuleb samamoodi aidata , kui nad ainult ise seda lubavad . me ei saa seda vägisi neile peale sundida . ja sellepärast on ka sellised YouTube'i kanalid aktivistide poolt ka ideaalne variant , sest me ei sunni kedagi neid videosid vaatama . inimene saab ise , kui ta on jõudnud sellesse arengujärku ja on suutnud asjad juba mingil tasandil läbi mõelda , siis inimene tuleb vaatama neid endiste Jehoova tunnistajate videosid . mida ma tahan siis veel ära mainida video lõpetuseks , on ka see , et ma tahan tänada kõiki , kes on ka positiivset tagasisidet andnud Pealtnägija Facebooki artikli kohta , kus on siis lühem lugu minu kui endise Jehoova tunnistaja kohta ja point ei ole nüüd see , et mina olen tähelepanu keskmes , vaid just minu ja nagu ka paljude teiste endiste Jehoova tunnistajate oma kogemus ja see , kui inimene tuleb välja oma näoga , oma looga ja räägib oma päris kogemustest , mitte mingit arvamust , siis see puudutab inimesi sügavamalt . ja kindlasti annab see ka julgust paljudele inimestele , kes on siiamaani lõksus Jehoova tunnistajate sektis , täpselt nii , nagu ka mina olin . oma viimased siis 1 aasta Jehoova tunnistajate sektis . ma olen siis alates 5-aastasest Jehoova tunnistajate sekti keskkonnas olnud ja tõsi , mind küll ristiti alles 17-aastaselt , aga kuni siis 30 aasta vanuseni olen ma siis , või noh , tegelikult 31 aasta vanuseni , kui väga ametlikult kuupäevi taga ajada , olen olnud Jehoova tunnistaja , ehk siis sisuliselt terve oma senise elu on see kõik , mida ma olen teadnud . ja olen väga tänulik ka negatiivse , nii-öelda negatiivse , ma ei võta seda negatiivse tagasisidena , sest see aitab näha Jehoova tunnistajate perspektiivi ja ka seda , mis suunas nende siis ajuloputus on läinud , sest ikkagi inimene , hoolimata ajuloputusest , sest oma identne mina on segunenud siis sekti peale surutud identiteediga ja noh , see segu tuleb igal inimesel erinev ja omamoodi . aga
mina võtan seda tõesti kui positiivset asja, sest see annab mulle võimaluse selgitada erinevatest nurkadest, erinevatest vaatenurkadest veelgi lähemalt muresid ja küsimusi. Ja siin kohal ma kutsun ülesse. Oled sa siis niisama huviline sektide kontekstis või Jehova tunnistaja, kes on täiesti 100% uskuv kõike, mida juhti kogu neil õpetab või siis kahtlustega Jehova tunnistaja, kes iganes oled, aga sa oled jõudnud mu kanalile, vaatad mu videosid, siis julgelt selle video kommentaarides võid esitada omi küsimusi, omi mõtteid, mida ma siis saan ka järgnevates videodes kommenteerida ja omi mõtteid välja tuua. Et need on kõik oodatud, olgu need siis positiivsed või nii-öelda negatiivsed. Ma olen ka väga huvitatud nendest negatiivsetest kommentaaridest, sest tegelikult eesmärk ongi olla konstruktiivses arutelus inimestega. Minu eesmärk ei ole inimestega vesteldes ära panna nüüd. Minul on õigus, sinul on vale. See ei ole eesmärk, sest inimene lõpuks peab ise oma asjad läbi mõtlema. Seda mõttetööd ei saa mina ega mitte keegi teine inimese eest ära teha. Seda peab inimene ise tegema. Mida meie aktivistid teha saame, on lihtsalt võimaldada ühes küljes platvormi, aga teises mõttes ka pakkuda, kuna Jehova tunnistajad on ikkagi vahitorni oma mullises ja nende infoallikad on piiratud, siis anda neile suund ja ka mõtteainet, mida siis lähemalt kaaluda, vaagida, millele sügavamalt mõelda. Hoidke ennast ja oma lähedasi ja olge ikka tublid. Ilusat päevahetku teile! Siin lausa hämmastab kõik see, mis toimub kuulutustööl. Sa teisi aidata tõesse.